Kayon korench silu, sabolmen coach latukan. Rieko, niay patakong kumail, isochakak patak o wiyakin kumail aramas me ankengan sarawi. Ap aramas me maurin sampa, merasang serin yamail poson Christ. Ikin kita patak mengay, tuweche may kachngalekin kumail bilan titi. Isocha kita patak lal, tuweche kisin mga kakalwak, pweki amail saikin chay charong. O kumail bil saikin chay charong an suwech, pweki amail meur ekin kalap meurin sampa. Pwani amail kin ukipene amail peirin kan, mech so kin kasaleta amail pilkin, memeur ki meurin sampa o kin kakait kichiakan sampa wech. Eri, ni emen ekin inta, ngayangan Paul, a emen ngayangan Apollos. Kumail so kin wiyakin kumail aramasakay makisen sampache. Pwa is me Apollos, o is me Paul. Kich utan latun coach kay makalway kumail tong nan poson. Emen kich kin wiwya tatak me coach kach kiyong kich sa en kin wiya. Ngay kin kamarak kisin waran chuke, a Apollos kin kalamure ki pil. Ap coach makin kachin kakairata chukeo. Socha kachepen makin kamarak ta kalamur kisin chukeo. A coach ache makasampal. Pwa I makin kachin kakairata chukeo. Makin kamarak o makin kalamur waran chukeo socha wakpesang. O coach pan kachkiyong kachin pen emen ira. Nintuan tatak me iraw yatar. Pwa ki chon tatak kay makin yang coach kachin wiwya sabal me tatak. A kumail me sabal me match. Kumail me pil chen pas en coach. Eri, itatangkiyar kalangan me coach kachkiyong ye. O ya tatakan son wiya im kayak men ni chapiatar pasane. A emen choror apkin katkataki kokopen chen pas wech ton pasan wech. Ap son ko im karos utan pan kaneyang artatak. Posocha eo pasan kakasan tilikin me coach kachin kasanetier. Ye Jesus Christ. Ni kokopen chen pas wech ton pasan wech. Ekay kaktatang kol ta silper ta chakay kasampalakan. A ekay pan kin tatang ki chuke, ta tip, ta chen chuke meng. Ap iran tatak enemen son ko im pan sansalta melel ni ranen Christ. Porano pan chep kita kisiniyay. O I kisiniyay me pan song o kasaleta iran en emenemen tatak. Ama en emenemen son ko im tatak don pasano soche pan masingkila kisinyeyo e pan ala kachingpe. Ama en emen tatak pan maskala a e pan lustang kachingpe. O pain I a pan murla. Ap e pan raseng aramas no kochela kisiniyay o bitsang. Yatue, kumail esa tuan na mayru yalar chen basen coach o tuan nganin coach kin kach lalamayl. Eri, na memen pan kawela chen basen coach wach. Coach pan kachin kawela I. Po chen basen coach mesarawi. Eri, pain kumail me ye chen baso. Eri, kumail ter pichi pain kumail. Memen meleme me lalakong nintuan lalakong an sampawach. A en momon poy la. Po en utan lalakong la. Po me coach me sampawach kin uyak lalakong. E uya me coach mal mon silangin coach. Tuan puk sarawi masani. Coach kin kachin litipiyeti me lalakong kan nan ar lalakong utingan. O pil wasa masani. Kauno kachin mangi tuan lamalam en me lalakong kan socha kachepe. Eri, kalaka emen suwaiki manaman en aramas. Posang koros amail. Paul, Apollos, Peter, o sampawach, meur o mela, ansuwach o anso me pan koto, me pokach koros amail. Akumail sabalmen Christ, a Christ sabalmen coach.